April ninga shi Okwakabiri omwaka 1446 kurugiirira aha kalenda y'Ekisiraamu. Ey'ekijungu erizooba n'ebiro 16 okwezi Okwamunaana omwaka 2024. Yes, beitu last Friday nka I promised you ngu nituza kugumizamu nana omuramwa gwaitu ogwa polygamy. Tukareeba polygamy ekakwata ahansi n'ahaiguru. Abantu bakanteerera amasimu. Abantu bakanterera amasimu abamwe bari na munonga abashaija eh bo bo nkaba ningira tukabatereramu sitampu bakashemererwa na n'abakazi abamwe bagira nigo mazima abamwe ba you know batongana abamwe batongana na munonga aha nshonga ei wagambireho ngu omushaija naikirizibwa na yaaba you know na yaataasiza omukazi okwo otakimanyire yes kwonka twikirize twange nigo mazima ah, ediini y'obusiraamu nikwo erikugira sharia nikwo erikugira omushaija ya naabaasa naabaasa kandi yaaba aine obushoboorozi obwa sente na n'obwa amaani g'ekishaija arikubaasa abakazi abo abarikurenga omuri omwe naikirizibwa kandi okukora ki okutaasya abakazi abarikurenga omuri omwe. So twayenda tugumizemu aha nshonga egyo tubaase kugihezayo kurungi munonga ekwatiraine na polygamy. So Sheina ninkushaba otushoboorore, nobaasa kutwijutsyamu kakye ebi twareebireho haza otushoboorore oku twine kuba nituhangaarira omu bushwere obu obwa polygamy ninga shi obushwere obundi obwa monogamy. Yes, obw'omu kyaro omwo. Naam, Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma usalli wa usallim ala sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amma ba'd. Nitwongyera kumuhimbisa na n'okumuramya tukumutendereza Mukama Ruhanga Nyamuhanga owahangire eiguru n'ensi. Nitumushaba ateeke okusaasira na n'emirembe aha ntumwa yeeye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam An-Nabiyy Al-Ummiy entumwa ey'amazima owakozire omurimo gw'omutaano kureebeka ngu ediini egi yaatambura. Sheikh Atuhawa tutakatandikire mushomo gwaitu on a special note hariho enshonga eziriyo nizitambura omu continent eya Europe omu kicweka ekya United Kingdom hariho omushaija omwe Bungyereza hariho omutsigazi omwe akaba ari omwiraguju kwonka azaariirwe okwe akagyenda yaabamu ekizahambuki yaakwata omusyo yaagyenda yaita abaana. Akaita abaana baingi abamwe yaabafutaza kwonka obwishiki bushatu buto bwafeeraho misikiini. Enshonga egyo ku eherize kubaho, amahurire gaashohora ngu ogwo omutsigazi yaabaire ari Omusiraamu. Hati abantu baatandika kwekarakaasa bakuronda abairaguju Abasiraamu, emizigiti omu bicweka nka Liverpool baagyosya. Kwonka kandi ku baaherize kugyosya, baateera n'Abasiraamu abamwe baabakora kubi kandi amakuru gaajohora ngu ngu omutsigazi abaire atari Musiraamu. So naanye natandike na, na disclaimer egyo, abantu mwena abariyo nibatureeba, ediini ey'Obusiraamu ninga shi Al-Islam bimaana Salaam, Ekigambo Islam nikiruga omu kigambo salam, peace, obusingye. So itwe nk'abasiraamu ebikorwa ebyo eby'obuzahambuki titukubihagira kandi ediini yaitu tekubishomesa. Boona abakubikora abamukuhurira ngu bayekomaho bomu, abo abokureeba ba Boko Haram, biiha ADF, tibikurepresentinga busiraamu. Tihaine ahu orishoma Quran okashanga ngu obusiraamu nibugira ngu hati okwate omusyo ogyende oite abatari basiraamu nk'ogwo omutsigazi owa Bungyereza ou baaba nibagambaho. Tihaine obusiraamu ahu burikushomesa ngu oyekomeho bomu ogyende oite ekizimbe kyona okihwerekyereze mpaka ahansi. So Al-Islam bimaana Salam, Obusiraamu nikimanyisa emirembe, wa Rabbuna huwa Rabbu Salam, Ruhanga ou tukuramya nk'abasiraamu nibamweta Rabbu Salam, ni Ruhanga orikukunda emirembe, na n'ejjana ei tukuronda yusamma Daaru Salam, n'omwanya ogw'emirembe, faman dakhalaha kana amina, weena orataaha omu jjana naaza kufuna emirembe na n'obusingye obw'aha muheru. So nayenda ngu ekyo ekikorwa manze nkijumirire, itwe abatari basiraamu n'abantu baitu, ni banyaanyazi baitu, mbwenu nibakyeta ukhuwatul insaniya, kuba twena nitukomooka omuri Adam alayhi salatu wa salam na n'omukyara we Hawa bi'idhnillahi subhana. Kandi nabwo okwongyesereza ntakucwire ekirimi, okwongyesereza aha nshonga egyo, omuntu. Omuntu buntu yaakora ekintu tikugira ngu boona nikwo bari. Ahabw'okuba hati omusiraamu omwe yaakora ekintu nibagira abasiraamu you know batu generalizing kwonka kandi omuntu oine kumujunaana wenka nk'omuntu beitu ti diini Barakallah yoona. fikum. Reka Nangwa ogaruke. n'abasiraamu abamwe baine mentality egyo. Nogyenda omugambira ngu nkamushawe ahabw'enki nokora eri idhambi, ahabw'enki nokora ekintu ekyo yakubuuza ngu eh nga wariyo neba seeka Aba- akakikora. Nti gwe seeka tokikora? Hati You can obusiraamu obu imagine. Hati tubashe tubandi. obuse tikikugira ngu tubandi obusiraamu titukubwiha abantu. Exactly. La Iwe la kora la la. ekihikire. Ebintu abantu ebi bakukora tibwo busiraamu. Ahakuba abasiraamu nibiiba, shi abasiraamu omu bihome tibariyo? Abasiraamu abamwe nibareesa ejaayi, abasiraamu abamwe nibashambana, abasiraamu abamwe nibakora ebibi bingi, Amadhambi. Amadhambi mingi. Kwonka tikikumanyisa ngu obusiraamu nikwo bukushomesa. Yes. Omushaija omwe atakasiramukire akabanza yaashoma obusiraamu yaabwetegyereza. Ahakuba omuntu waayetegyereza obusiraamu obu okabushoma, really it is the complete way of life. Of life, yes. Ku yaaherize kushoma obusiraamu yaabukunda yaasiramuka. Ku yaagiire kukora Hijja, yaashanga abasiraamu bakurwana, abasiraamu bakuyomba, abasiraamu abamwe bakwiba bataahi baabo, abasiraamu bakushambana, yaagamba ekigambo eki naayenda mpende nakyo tuze aha mushomo gwaitu, yaagira ngu Ashkurullah alladhi allamani al-Islam qabla an a'lama al-muslimin, ngu ninyebaza Ruhanga owaaba owambaasiise kubanza kushoma obusiraamu ntakashomire basiraamu. Nokireeba Shekatawa? So enshonga ei waagambaho ni nkuru munonga. Obusiraamu titukubwiha aha bantu, obusiraamu nitubwiha aha omuri Quran, ebigambo bya Mukama Ruhanga na ahadith z'entumwa ye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. So omu bugufu tutakagumiizemu n'omurama gwaitu gw'eriizooba, wiiki eri eyaahweire nitubeebaza ngu omushomo mukaguhurikiriza. Eriizooba naanindaba omu tawuni mushaha mukuru Haji Dirisa Katende, ogwo na Haji aine abakyara beye bana. Haji Dirisa Katende naakuramutsyaho, nibamumanya n'omushuubuzi rurangaanwa. Yaakwata omu nshaho yansiima. Yangira ngu seeka webare kusomesa kintu ekyo abakyara nibakyetegyereza. So shekataho abantu baba batakakusiimire omushomo abantu baguhuriire kandi bagukunzire. So nitubagira ngu mu embracinge amazima ngu obusiraamu bukaikiriza polygamy n'obu hakuba eriho obukwakurizo ninga shi conditions ezi obusiraamu bwataireho omuntu atakataahire mu kintu ekyo. So omu buntu bukuru obu nda highlightinge tutakareebire baabu ushratu nisaa, abari omu bushwere obwe mwine kwetwaza muta? Eky'okubanza tukagira ngu polygamy omuntu kutaasya abakyara abakurenga omuri omwe fahiya halal, nikiikirizibwa. Ani ladhi lahu qudra, aha muntu oine obushoborozi aharikyo. Omu bushoborozi obwe, Tukareeba enshonga nk'ishatu. Eky'okubanza tukagira ngu Al-Adaala, oburingaaniza. Omuntu kutaasya abakyara abakurenga omuri omwe oine kuba nooza kubaasa oburingaaniza omuri bo. Omu buringaaniza tukareebamu provisions, okuba ahi baraaraare, oburaaro, emere ei baraarye, ebijwaro ebi baraajware, waagurira famire egi na n'eriya nooza kugibaasa. Omukyara namba emwe waamwombekyera na namba ibiri nooza kubaasa kumwombekyera. Abaana ba namba emwe ku barashomere omu mashomero g'ebeeyi na namba ibiri, haki ya kabiri, abaana iyo barashomere, Al-Adaala. Al-Adaala enshonga ya kabiri tukareebamu Qudratu an Quwatu Al-Jismiya. Mushaija orikwenda kutaasya abakyara abakurenga omuri omwe, amaani g'ekishaija oine kuba ogaine. Nyowe tukareeba eri enshonga nkuru. Abamwe hati obwo bukaba oburwaire Shekatawa, abashaho nibaza kutuyamba, kwonka abamwe nibagira ngu nikirugiirira aha kurya. Emiriire, Emiriire, lifestyle. lifestyle. Kwonka abashaija baingi muri aha nimundeeba, amaani ag'ekishengye gakanga. Nambwenu hati Shekatawa omuntu orikwenda esente eza mangu mangu naatandika bizinensi egyo ey'emibazi ey'amaani g'ekishaija. Niyo bizinensi eriho hati. Simanya biiha, simanya biiha, obw'okunywa ni bwingi hati. Buri muntu orikureeta ak'okunywa arikwenda Naatabuka element. aha, obwo amanya ngu naaza kuyoora esente. Ekyo nikikworeka obuzibu obu twine omu society. Yes. Abashaija timukimaraho, abashaija titukimaraho. Biri nanye orunja nanye ontware tinkumanya. Oine kwetama ahabw'okuba Kwonka mbwenu muri abashaija titukimaraho. So omushaija otakumaraho omu kyaro omwe we akikuremire. Kandi Obusiraamu noyenda nibugira kwongyera. Ngu wareeta owa kabiri noza kuba wagwisa akagwe. So na n'amaani ago, amaani g'ekishaija nago oine kuba okozire ki? Nago oine kuba ogaine. Na n'ebindi. Na n'ebindi. So ebyo tukabireeba, twagira ngu omuntu atakubibaasa ebyo, okutaasya omukyara orikurenga omuri omwe fahiya haramu, nikiba kiri haramu. Guma n'omukyara waawe omwe, Ruhanga akagira ngu fa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Mwareeba mutarabaasa ebyo ebi twagambaho fawahid, wahid nikimanyisa one. Guma n'omukyara waawe omwe, ogumire ahari we, akugumire, naiwe okore ki? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. So aho turugireho, baabu ushratu nisa. Eki twaza kureebaho eri izooba, twena abaingi turi omu bushwere turi aha nitureeba TV egi. Na n'abatakataahize nimu expectinga kutaasya. So enshonga ezi ezi twaza kureebaho, Obusiraamu obu tihaine nka Sheikh ogu akukira kubagambira Quran na Hadith buri kimwe kyona bikakigambaho. So eizooba twaza kureeba itwe abaagiire omu bushwere na naitwe abariyo nibetebeekanisa kuza kutaaha omu bushwere twine kuhangaara tuta? Sheikh Atawa niinyenda oikirize abantu baingi bari omu maka kwonka bashutami aha mahwa. Ti bashaija ti bakyara. Violence eziri omu maka Shekatawa. Ijo eri mbaire nindeeba aka video kwonka naitwe nk'abashaija nitushaba ngu ogwo mukyara bamukome. Omukyara atungamire aha mushaija we yamuteera ebikonde yamutugira ahansi edakiika nka ishatu ari aho namukatuura. Aka video kabaire kari okwo omu bicweka okareebire? So naitwe aha TV egi nk'abashaija nitushaba ngu ogwo omukyara nawe bamukwate ahakuba atiire omushaija. Abashaija ku bakuteera abakyara mugira ngu police e intervening. So abashaija na n'abakyara bari omu buzibu bw'amaani omu maka. Bari aha mabwa. Business endiijo erikukora hati n'egyo eya ba kansara ba counsellors, marriage counsellors. Bashusha nibategyeka ebivuru byabo okwe ngu nibakansoringa ba kojja, basenga bakore esente nyingi. Ekyo nikikworeka need eri omu society. Abantu abaingi nibataaha omu maka batakumanya eky'okukora. Nikyo orikureeba abazaire abamwe ku okumureeta omwishiki yaamureetera omushaija ngu niinyenda omushaija ogu niinyenda antaase, naabanza kubuuza ngu mureebaine obwire burikwingana ki. Ekyo nikikworeka ngu otakaapapa kukora ki? Kutaaha omu kintu eki. So tutakatandikire omuryango ogu, nituhangaara tuta itwe aba nituza kutandika n'obushwere oburi polygamous tureebe n'obushwere obundi. Eky'okubanza, Shekatawa niinyenda twikirize Obusiraamu bwine ebintu ebi burikushomesa. First of all, oine kwetwara otakatooraine ogwo ou oraahangaare nawe. Ahabw'okuba eki ekintu eki muriyo nimuzamu n'ekya lifetime. Abamwe nimugira mu burungi n'omu bubi. Lifetime niyo asli y'obushwere. Ebyo ebindi ebya talaaqa na khul'u nibyija mbwijamu. Kwonka kukugaita n'omuntu, itwe nituba tubagaitsire ngu okufa nikwo kurikora ki? Nikwo kuribataanisa. Nikyo tukuba nikyo kigyendererwa. So t'ekintu ky'okukyamuka ngu waareeba omukyara aine ekibunu kihango waamukunda nainga naayera tugyende obwo byatandikira aho. Ngaaha! Ekintu eki muriyo nimuzamu nikiringa. Sallallahu alaihi wasallam natugambira ngu takhayyaru linutufikum, ngu abasigazi abatakatahire mu bushwere, abashaija abakwenda za namba ibiri, takhayyaru linutufikum, mwetware, mwetegyereze, mutoorane gye ahi muraateeke ruzaaro yaanyu, fa inna al-irqa dassaas. Ahabw'enshonga abo abakyara abu muriyo nimuza kutaasya ninga omushaija ou oriyo nooza kutaasya kushwerwa mukwatagane bond muzaare abaana fa inna al-irqa dasas obwire obwingi ebintu ebimwe okusikira ebintu ebimwe most of the things are inherited n'ebyensikirano mbwenu nokireesheka tihawa Nooza kuza omu famire abantu bataine bwengye bw'okushoma, tibarakuzarire baana baine obwengye. Nooza kuza omu famire ey'abooro, hawa hariyo famire abantu bo historically hatariyo hatariyo omuntu oravugire egaari. Ndiyo ningambira ebintu ebyo shekata. Historically waaza kubakoraho karondooza obwakucondooza. Oshanga omu famire yoona, famire bamazire emyaka 40 aha kyaro, Tihaine muntu oravugireho egaari. Ruhanga qadara Allahu lahum dhalik. Bo Ruhanga nikwo yabakoze ebyo biro. So yetegyereze we nareebeka gye kwonka shi narugahi? Owaabo hariho family ezitakuteeka historically bo amaka batagabaasa. We wamureeta weeks ibiri naaba yakozire ki? Naaba yaahagire. So oine kwetegyereza. Waaheza kwetegyereza omushaija omwe akaba aherize kutaasya mukyara we aine enda. Fa'ata ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaija ow'entumwa ya Ruhanga Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamubuuza ngu ya Rasulallah, nyine omukyara kwonka niinyenda ongambire ku araazaare omwana Kaifa urabbi ibni, omwana wangye ninza kumureeberera nta? Sallallahu alaihi wasallam nikwo kumubuuza ngu omwana wamuzaire? Yagira ngu omwana tinkamuzaire. Rasul amugambira nikwo kumugambira ngu ta'akharta, you are too too late, wakyererwa munonga kumbuuza ekyo ekibuuzo. Omushaija nikwo kumugambira omwana atakazairwe, nubwo entaahi z'omukyara. Ngambira am not late n'omwana atakaziirwe. Rasul nikwo kumugambira ngu fa inna tarbiyat al awlad, omuntu kureeberera eka yaawe, kufuna abaana barungi, tabda bi ikhtiyarat al umm, nikitandika na n'okutoorana nooha oraabe maama. So egyo enshonga ni nkuru munonga abareebi baitu ba puroguraamu egi, waatoorana ota? Hati waaherize kutoorana, amaka mwagatandikire, qaala Allahu ta'ala, Point number one, Ruhanga natugambira wa'ashiruhunna bilma'rufi, imwe mwena abaine abakyara, egi ni suratu Nisa aya ya 19, suratu Nisa n'esura ya kana, sura y'abakyara, aya n'eya 19. Ruhanga natugambira omu suura egi wa'ashiruhunna bilma'ruf. Mushaija weena ariyo natureeba waaba noyenda ejana, eki n'eky'eiteeka. Abashaija nimukira tukira kwepankapanka tuka Tufe turi basajja. Ruhanga natugambira omushaija weena ariyo natureeba, waaba noyenda ejana, waaba noyenda kutaaha eiguru, wa'ashiruhunna bilma'rufi. Ruhanga natugambira ngu n'eky'eiteeka kuhangaara n'abakyara baitu abo bilma'rufi, omu burungi. Ekigambo ma'rufi bimaana omukyara waawe aine kukusiima ngu omushaija wangye ogu naahangaara nawe kurungi. Nkebuuza omukyara waawe ogwo baamubuuza ahu otari ngu beitu baro aba ata naagarukamu ki? Mbwenu waashanga omukyara waawe ogwo ou waataahize abamwe nimubaraaza nkoni, mubaraaza aha bijumo. Omukyara kukwata okateera omukyara fahiya haraamu. Omusiraamu omukyara tibakumuteera. Mukyara tibakumujuma, mukyara tibakumurabya mu maisho. Wa'ashiruhunna bilma'rufi, abakyara mwine kuhangaara nabo omu burungi. Omukyara akahika aha kusiima ngu aga Ruhanga, Ruhanga omushaija ou wampiire, falhamdulillahi rabbil alamin, niwe mushaija orikusingayo. Na n'omujana obe niwe ou wanyongyera. Nitwebuuza omukyara waawe ogu omujana nakwendayo ninga nagira ngu nkatomera. Ninga abamwe nagira nti Ruhanga obwire bukuhika ompe you know nashaba ondiijo omu mwanya gw'okushaba Nokireeba? ngu bagumizemu nabo Aha. omugyani. So egyo enshonga ni nkuru munonga Yeah. abarungi abariyo nibatureeba. Wa'ashiruhunna bilma'ruf. Omukyara waawe ahiya radhi, asiimire, nakugambaho kurungi. Wallahi. Ninga waija omuka nibairuka. Batamwa. Batamwa. Abantu abamwe family neeba eri happy taata atakagarukire. Abaana nibareeba obuzaano bariya bari aha TV, omukyara nayeyagara, omukyara ari na banywani be. Abamwe abakyara nibazibira n'abanywani. Wallahi nyowe tinkwenda banywani abo. Subhana maliku daim. Bakubingaho abaawe nohurira ota? Wallahi. Abakyara obabingaho abantu boona, oyo simwagara, oyo simwagara. Enamba eziri omu simu nozibara. Hariyo obukyara buri okwo miskiini omushanga omukyara aine nke esimu weena kubeeramu enamba yange eyange eya taata we neya maama we abarara baki Subhana You maliku can daim. imagine. Ati Oshanga oba- omukyara ari nk'owaizire omu kihome. Mazima. Abakyara baingi nibaraba omu bintu bingi. So obusiraamu bukakunda munonga abakyara. Bwakihindura eky'eiteeka. Abakyara boona abari omu maka bwataho n'eshuura yoona erikugamba aha bakyara. Yagira ngu fa'ashiruhunna bilma'rufi. Aya ya kabiri, aha nshonga niyo emwe, Haza egyo y'abashaija tinkumanya oku eraabasige twabanza na naimwe. Wallahi abashaija ejana yaitu egumire munonga itwe itwe abaine amaka. Jana yaitu Ruhanga akagigumya munonga. Na muno muno abashaija itwe abakuhangarira omu bicweka ebi. Qaala Allahu Ta'ala. Ruhanga natugambira, Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Subhana maliku dayan. Walahunna, abakyara abu mwine omuka, aba mwahindwire ba house girl, abantu abamwe shakati aba tibakukimanya ngu Islamically nambwenu tinkumanya eri eizambi turyariteeka nkahi. Kwonka nyowe omukyara wangye reeba ari aha natureeba. Nyowe nakumpaho obujurizi eki ekintu nyowe aya egi nkatandika kugihindura. Ekigyendererwa omukyara lwaki owasa omukyara kumureeta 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 omuka owaawe tikwozya, Tikukora mirimo. Tikukora mirimo, tikuteekyera, tikusiimuura enju. Ebyo byona omukyara omusiraamu yaaba naabikora, either naabikora out of her own will, nyekundiire, ebi nimbigamba ntasinzire, ndi sheeka owashomire ediini. Noomanya noobaasa kugamba ebigambo abashaija bagira ngu hati Adamu yaaba ki? No, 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 seeka ayogera biki? Iza owa imaamu waawe ow'ekicweka naaza kukugambira ebigambo ebi. Omu Busiraamu omukyara waamutaasya embaga ekahwa. Eky'okuba waamureetera omu mirimo egyo, obligations of a woman, of a Muslim woman according to Islam, okuteeka tikurimu, okwozya tikurimu, okusiimuura enju tikurimu, okwonsya abaana tikurimu, okuhinga tikurimu. Omukyara naareetwa enshonga emwe, ekishengye. Enshonga y'ekishengye. Ahabw'okuba biriya byona noobibasa naye atariho. Hashi atakaizire okaba otakurya, okaba otakujwara, enju ekaba eri endofa. Ebyo byona yaaba naabikora omu Busiraamu naabikora out of her own will. Kandi yaayanga kubikora tokumupanishinga ahari ekyo. Oshanga omushaija yaateera omukazi ngu tiwaateeka, yaateera omukazi ngu tiyaayozya myenda, yaateera itwe omu Busiraamu owaitu ebyo titubyineyo. Omukazi yaatereeza kiriya, ebyo ebindi fi riwaaya, hadiith ezimwe Rasul naagira ngu yaabikora aine kushashurwa. Yes. By the way tokumanya ngu hati batandikire kugira campaign egyo nti hati abakazi mutandike kutushashura. Nokireeba? Abakazi Ahabw'okuba shekati abo abakazi nimubonabona. nibakora emirimo mingi. Mumanye emirimo ei mukora titukagikora. Oba okora buri kimwe zooka zooka. Eh? Mwahika omu kishengye nabwo guba omurimo. Ohika nk'aha Sande bashohoza nk'emyenda y'omushaija we egyo emyenda ey'okushohoreza omu iwe okaagyoza. Bya jiini byaki. Zoona ogiine ogipanga aho. Ota. Iwe okaateeka, oyozye emyenda, osiimure enju, oyozye amasihaani, otahe amaizi, ohinga, oyonsye omwana, Subhaana Maliku Dayaan. Wareeta omukozi kukora ebyo okamuha zingahi? Okamuha zingahi? Kandi manya shi abamwe abashaija abamwe nohurira nibatebya nti haza tinyize abo abatakatahize nohurira nagira nti eh nti mbwenu obuhuru mburuhire ekikomando aije ntasye omukazi antekyere as in bo abakazi nibabarebera aha side egyo haza akiba atakukora ari house wife atayine murimo gundi. Omushaija aija omuka nti hati nti nookora ki? Tihaine eky'okukora. Kwonka ebyo emirimo y'omuka takugireeba nk'oku. So okurugiirira aha nshomesa y'Obusiraamu, Inna al-mar'at laysat khadiima, omukyara taba mukozi. Waataasya omukyara nooba otaareeta house girl nainga house boy. Waataasya omukyara n'enshonga z'ekishengye na n'okuzaarira abaana. Ebyo ebindi yaabikora it's out of her own will. Enshonga ya kabiri. Aya egi ei twaturiho, Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilmaruf. Egi aya niyo erikuteera abantu abaingi abarikugira ngu obusiraamu tiburakunzire bakyara. Egi aya negamba aha equality, omwenkanonkano. Ezi gavumenti zikaza kureeta omu equality egi, obusiraamu bukaba bwabishomeise kare, Quran na Hadith. Walahunna alladhi mithlu alayhinna bilmaruf. Egi aya nemanisa ngu omu advantages ninga shi omuri freedoms, favours omushaija ezi aine omu maka, rights ezi aine omu maka ziri 50% equally na n'omushaija ezi aine omu maka ago. Mbwenu mwena nimwingana. Rights ezi aine, aine kurya gye, aine kuhangaara gye, taine kujumwa, taine kuteerwa. Iwe iwe omushaija nk'oku otaine kuteerwa omu maka, na n'omukazi nikwo ataine kuteerwa. Nk'oku otaine kujumwa, na n'omukazi waawe nikwo aine kukora ki? Nookireeba? So ekyo nikyo ekirikugambaho. Kwonka hati waareeba empangare ei turikuhangaaramu, Noreeba ngu ebintu biri biri vice versa. So egi ayo abashaija mwena abakwenda ejana mugikwate Mugite omu nkora. mugite omu nkora mugikorereho. Omanye ngu rights ezi oine omu maka Na n'omukazi nizo aine. Obusiraamu nibugira ngu na n'omukazi nizo zakukora ki? Nizo ezi aine. Sallallahu alaihi wasallam Sallam. ku yabaire nashomesa aha kigambo eki okukishoborora, Qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Entumwa ya Ruhanga sallallahu alaihi wasallam natugambira ngu khairukum, omuntu orikusingayo oburungi omunsi egi, barundaana abantu boona bakataho akaruuru ngu we are choosing the best person in the world, omushaija orikusingayo kuba omurungi omunsi egi, Sallallahu alaihi wasallam akagira ngu nitumureebera aha kintu eki kimwe. Akatugira ngu khairukum li ahlihi, niwe omuntu orikusingayo oburungi omu maka geye, omu maisho g'omukazi we na n'omu maisho g'abaana be. Yagumizamu yagira ngu wa ana khairun li ahli, kandi nyowe Entumwa ya Ruhanga sallallahu alaihi wasallam ndi omushaija orikwerabya gye omu maisho g'abakyara bangye na n'omu maisho g'abaana bangye. So Otakayobanura omu tauni ngu iwe ahabw'okuba nooshomeseza abaana omu mashomero g'amaani ngu niiwe orikusingayo oburungi, ngu noosaara munonga, nainga noosiiba munonga, nainga okakora hijja. Abantu omuka owaawe baaba batari gye, baaba batasiimire mushaija we, niiwe orikusingayo kuba omubi omu nsi egi. Kwonka abantu baawe baaba basiimire, bari kurungi, Sallallahu alaihi wasallam naagira ngu niiwe orikuba noosingayo oburungi omu maisho ga Mukama Ruhanga. Ah, okay, barakallahu fikum. Ningira munywani wangye wahurira. Ah, haza nooza kutwikiriza tubanze tuzeho kakye omu kahumuro nitugaruka watakaruga. Rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Munywani wangye nakwakirayo omu kahumuro ako, reka tugumizemu na program yitu nyamurungi, program y'Obusiraamu Live aha omu TV West Studios. Nkiinemu Sheikh Adam Abbas, Imam owa Masgid Uthman omuri Muyenga Kakoba. Haza turiyo nitugumizamu na n'okureeba aha nshonga y'obushwere obwa polygamy na n'obushwere obundi obwa monogamy obw'omukazi omwe. Yes, twareeba ngu omu maka omushaija weena aine kuba naatwaza kurungi mukyara we. Kandi aine kumanya ngu nitwingana. Eby'okwenda byona omu maka na n'omukyara naabyenda nainga shi abakyara baawe nibabyenda. Kwonka abamwe nooshanga abashaija anyway nibeetwarira ahaiguru tibakwenda omukazi agambe na tibakwenda ahabure you know oshange nga bamukakanya nibamuta ahansi ekintu ekitahikire. Sheena ninkushaba ogumizemu ebishoboka. Naam barakallahu fikum wa jazakumullahu khair fi dunya wal akhir tukugumizamu na n'okushoma kwaitu baabu ishratu nisa omuryango ninga shi ilmu erikukwatagana na n'empangaara y'abakundaine ahi ez'okubanza twazireeba twatuhikire aha hadith y'entumwa ya Ruhanga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haithu qal khairukum Arikusingayo oburungi omu bashaija omu nsi yoona, khairukum li ahlihi, n'omuntu orikusingayo kutwaza gye abantu b'eka ye na munomuno omukyara we, wa ana khairukum li ahli, kandi Entumwa ya Ruhanga yagumizamu yatugira ngu nanye ou mukukuratira Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khairukum li ahli, ninye arikusingayo kuba murungi omu bantu bangye, bimaana nimbatwaza gye. Enshonga egyo Shekat Hawa, hariho abashaija baingi, enshonga egi niinyenda tugijumirire, wadde ensi ku eizire neehindukahinduka, abashaija nibo baabaire bateera abakazi. Ekintu ekitakwikirizibwa, laa yajuuzu wahiya haraamun, tukijumirira munonga nk'ab'enshomesa egi nainga shi abeegyesa b'Obusiraamu. Niimanya ediini ezindi tihaine ediini erikukiikiriza mushaija kukwata enkoni okateera omukyara. Sallallahu alaihi wasallam omu hadiith emwe naatugambira ngu swinithaani min ahli ljanna, ngu abantu, groups z'abantu ibiri, abantu ab'emiringo ebiri, min ahli ljanna, n'abantu ab'omumuriro. N'obu waakuba n'Abasiraamu oba ti Basiraamu, oba bakakora hijja oba nibasaara oba tibakusaara, kwonka abantu b'emiringo ebiri, min ahli nnaar, min ahli nnaar, n'abantu abaraataahe omu naaru, Jahannam, omu muriro. Ekyakireyo kundeetera kuhurira kubi omu hadiith egi, Sallallahu alaihi wasallam akahika n'okugamba ngu lam yajid riihaha, ngu abantu abo okumanya ngu ni babi, tibaraahurire na n'akahooho k'ejjana. Wallahi. Na n'okugirira haihi Ruhanga tarabiikiriza. Bimaana Ma'wahum an-nar, nibaza kuza omu muriro. Abantu abo omuringo ogw'okubanza Sallallahu Alaihi Wasallam akatugira ngu n'abashaija, rijaal, n'abashaija abakukwata enkoni mpango, wayadhuribuna nisaa'ahum, bakateera abakyara baabo. Hum min ahli nar. Mushaija weena ariyo naatureeba orikuteera omukyara, kwimutsya omukono, okateera omukyara nk'ente, kwimutsya omukono, okateera omukyara ebikonde, Kukwata enkoni, abashaija abamwe nimuba mwine n'enkoni mukazibiika. Antum min ahli naar, Ruhanga naaza kuboosya omuriro. Mwamuteeteire omu kifuba okakwata enkoni okagibiika eri ey'okuteera omukyara. Abamwe shi kataho obusiraamu nibutugambira ngu abamwe timukubateeza nkoni ninga ebikooni, kwonka mubateeza ebigambo. Ogambira omukyara ekigambo akagira ngu kuri yanteera. Exactly. Abamwe nibateekateeka ngu okuteera Nonkyera kwonka eshaka n'okwo okw'okuteera in Aha. physically kwonka na n'ebigambo Aha. ebyakurugamu So omukazi weena omuntu okamukora okagambira oti. omukazi ekigambo Allah akagira ngu kuri Akbar. yanteera at least. Okagambira omukyara ekigambo akagira ngu ogu omushaija kuri yanteera kwonka atangambira eki. Nyankole nagira ngu eky'okunjuma onteera. Hariho ebijuma ebihango, omuntu okajuma omuntu okajuma nab'owaabo. Arikurangira okamurangira ngu gwa magezi ganu orabika wafananya nyoko. Boona wabajuma babimanya. Ka statement ako nshusha nokarenka kakye kwonka nikaza kuteganisa. So abashaija abakuteera abakyara fahiya haramu na n'abakyara abakuteera abashaija haza imwe naimwe nimukora haramu. Shekataho abakyara bariyo hati ogu tomureebire. Mazima. Kukwata nka ndi okwo omu kataba tukaba turiyo na Sheikh Jaafar Kisambila munywani wangye mukuru w'eitwaro eri tukaba turiyo nitushomesa ilmu omu muzigiti mushaija omwe ku twahikire kushomesa ku twahikire omu bibuuzo yaahanika omukono n'aha kyaro nkashanga nibamumanya mukyara yaabuuza omushaija yaabuuza tukareeba emiziga neeruga omu maisho neerira aho omu katabo aha fil masjid omu muzigiti yaabuuza ngu sheikh akabuuza ngu omukazi hoona naikirizibwa kunteera na naamukozire ki? Tukareeba omushaija yaatandika kurira. Ku twagiire kucondooza tukashanga omushaija ogwo omukazi naamuteera. Omukazi kuteera omushaija yuhram wala yajuuz. Anta mal'uun nooba oriho la'na. Omukyara kwemerera okateera omushaija waawe. Kandi na waaba otamutiire kwonka okamuteeza ebigambo, ebigambo Na n'abakyara obu omu obugambo public abamwe noshanga nibajumira kimwe abashaija mukora ati. Nokireeba? La yajuuzu. Aba abakyara, abakyara naimwe ebyo ebigambo mubiine. Paati yanyu neitwe nitugaraho kwonka ebyo ebigambo mubiine. Omukyara kubuuza omushaija emirembe, okamujuma, okakora ki? Na muno muno abashaija baingi nibangambira ngu nibakira kubajuma aho baada subuhi. Oteerize ka subuhi aho oteerize kusaara, mugarukireyo. Omukazi naagyenda atabuka, oyebuzabuza obyama kugira ngu neba onaasirika nkimanye ompurira. Neba owesirisa nkimanye ompurira. Oba nk'owabyama omukazi agamba, gamba. Hati aho reero ku araakuteereho haki ya kabiri reero ogire nti kandi kandi Nokireeba? Obwo nitwe turikubareetera ebintu. Fala yajuuze. Aha, egyo point nayo wagireeba. So, ekyo ekintu tukijumirira, tubagira ngu waaba nookikora fa anta min ahli naar. Obusiraamu nibutugira ngu Ruhanga naaza kubanza kurabyaho omuriro otakagiire mu jana ahabw'eidhambi eri. Obusiraamu nibutushomesa ngu omushaija waafuna obutaikirizana n'omukyara waawe, Qur'an netugambira kukora ebintu bishatu. Nimbashaba mubikwate. Wafuna obutaikirizana na n'omwe omu bakyara baawe, criteria nitukora enshonga ezi, abamwe eki ekintu nikibateganisa ngu omukyara, omukyara nabaasa kwanga kusaara, omugambire ayanga. Omukyara nabaasa kwehindura karungu akuteere omugongo gw'omu kishengye, omugambaho omukyara ayanga. Omukyara nabaasa kutandika kukujuma. Nookora ki? Obusiraamu nibugira ngu kora ebintu bishatu. Enshonga ey'okubanza wa'dhuha, okumubuuririra. Omukyara ogwo mushutamise ahansi nk'omushaija we otandike omushomese. Ngire ngu omukyara ahabw'enki otakusaara? Omu burungi bilma'rufi. Kiri eki twabanza nakyo gamba gye. Gamba nawe kurungi omugambire omukyara waikye otakusaara iswala saara kora oti mugambire wadhuha. Mugambire ahabw'enki nookora eki, lwaki onkuba omugongo, baamaraika bajja, mugambire. Exactly, mugambire ediini neegamba eti. Mushomese. Ak'okumanyaho okamushomesa. Okwo kumushomesa kyayanga, mukyara waawe waamushutamisa, waamushomesa orikukozesa ebigambo ebirungi, eki turikweta ma'ruf, nice words, otajuma, otakora ki, ekyo kyayanga, mutware omu bazaire. Terera maama weeye esimu, gambire ngu omukyara omu burungi muramutsye maama either. Kyabasika muze. Kyabasika muzeyo. Tukiri aha point one haza mubikwate mubikozese nimuza kureeba byabayamba. Iwe wamugambira yayanga kuhindura, terera abazaire beye esimu ninga abaawe. Abeeye ninga abaawe abakusinga kuha ekitiinisa. Hariho omukyara ow'okushanga ishezaara arikumuha ekitiinisa ky'amaani. Arikumutiina munonga kusinga Ninga we. arikumutiina. We yamugambira obundi nabaasa kumuhurikiriza. Arikuhurira, yes. Ngambire ngu omukyara wange ari bwati nebwati takyayagala kusaara. Mugambireko. Simusanga waka. Bwenkomaho waka simusangawo. Aine emikwano emibi bad influence. Yeah. Mbadde nsaba omuwabure. Omuzaire amwete. Haza naimwe abazaire. Omwana yakuterera ngu muhara waawe ari ati nati kandi otaka sidelininga na muhara waawe ngu aah oyo omusajja yakwisa dda bubi naawe wari waguma. Omwanya gw'okumuhabura kandi akamuhagira. Banazaara baine ogwo muze. Omwanya gw'okumuhabura wa takinga side. Don't take side omuzaire. Obusiraamu nibugambira ngu otakaaba na side. Tosara gwa kawara nga tonawurira gwa karenzi. Omwana waawe atakugambira ngu omushaija ari ati okashanga wanyiiga. Otakahuriire ekikuruga nkahi? Obusiraamu tikwo bukugamba. Hurira oku ohurire oku. Orwane munonga otakatekinga side. Mbwenu za ahagati obe nka judge. Wahurira oku wahurira oku. Nobasa n'obutasharamu ngu ogu niwe yasinga ninga ogu. Aa. Bahabure oboreke omuhanda ogu baraatoore. So waamutwara omu bazaire yaayanga, akakushembayo, mutware omu banyadiini. Za owa Amiir ate omu kicweka, amushomere za Aya na Hadith. Ahabw'okuba innama almuminun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, abantu abaikiriza abakyara na n'abashaija, baahurira amateeka ga Ruhanga, wajilat qulubuhum, emitima yaabo neeyekanga. Kumugira ngu nookimanya waateera omushaija omugongo, Quran neegira ba maraika boona nibaraara bakukukyena. Yaakihurira omuntu omukyara yaarimu imaan naagira ngu boona ba maraika ba Ruhanga kuraara bakunkyena kampindureho. Nookireeba? Mutware omu banyadiini bamushomere aya na hadith, wajilat qulubuhum, naaza kufuna okutiina omu mutima, wa idha tuliyat alayhim ayatuna zadathum imaana. Ku baramushomere za hadithi, iman neza kutemba nahinduka. Kwonka step to hariyo abakugira ngu emitima gyakaruba. Nibamushomera irimu agira ngu abo baseeka n'ebyabo ebibaremye kati batunura mu byaffe. Abo abakyara bari asooka atereeza ebibye. Ebye bikyagaanye kati ari mu byaffe. Abo abantu bariyo shakata. Oshanga omukyara yagumire kare ataine eki akuhurira. Ebyo nibibaasa kwanga kukora. Ebyo byona byaba biri omu siteepu ey'okubanza. Obusiraamu bugira ngu ekyo eky'okumushomesa kyayanga, tuze aha siteepu tu. Siteepu tu neegamba ki? Hijiruha. Hijiruha, okumusenguka. Okutaana nawe omu nshonga z'ekishengye. Tikutaana nawe kandi nitutaana gye. Tikuyomba, nomugambira ngu mukyara ngambire naiwe kyayanga. Hati ngenze kukusenguka sigenda kuddamu kusula naawe oba okubeera naawe mu nsonga ezaki ez'ekisenge. Mbwenu omuhamu akaire. Eki ekigambo omukyara nomubasa kuba mumazire obwire mutari hamwe omu nshonga z'ekishengye. Kwonka omu bintu ebikutabura abakyara n'okumanya ngu hati omushaija takyenda yanzira. Mama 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 nobaasa obutakikyenga iwe ataine mushaija kwonka itwe abaine abakyara nitukimanya barakikozire ngu omushaija omusajja omushaija yanzira takyagara kundabako yanzize tikintu abakyara nikibateganisa Takyenda kunkwataho. Mbwenu n'enshonga nkuru munonga takyenda kunkwataho so point to obusiraamu nibushomesa Omukyara wamushomesa yayanga point to hijruha muhemu akaire omu nshonga ez'ekishengye. Either nogaruka ahansi aha kitanda Barakallahu fikum. ninga omu sitting room. Barakallahu fikum. Obusiraamu nibwo bukushomesa. Tokuruga mu nju ngu okome ebyawe ogyende. Ogyende. Eky'abashaija mukikye. Eh, abamwe nibakora enshobi. Haramu nimukora enshobi. Arugira kimwe omu. Tukuraara mu motoka. Tukuza kupangisa lodge. Tikuhika omuka haza okazira n'ebyokurya. Ebyokurya nobirya, emere egyo eya buriijo Nka food, buriijo buri kimwe no esente aha kameeza nozisigaho, abamwe okumukunyiga oyanga kusigaho esente aha obujunanizibwa kameeza. obunagiraho kimwe na La yajuzu, waaza omu ruhuzyo ebyo tiby'obusiraamu. Yes. Esente aha kameeza zisigeho. Hika omuka ozaane n'abaana, otabooreka n'ekirikugyenda omu maisho. Wallahi. Omukyara guma noogamba nawe. Eh, abamwe omanya nayihiriraho kimwe communication. Omukyara guma noogamba nawe, communication egumeho, kwonka Eby'omu kishengye. haza omugambire kuruga n'eriizooba nkushomiise waayanga, naakuzira, tindagarukemu kwegaita naiwe omu nshonga z'ekishengye. Ahabw'enshonga ABCD, haza n'omushango gumugambire. Nkugambiireho okusaara waayanga, nkugambiire bad influence waayanga, nkugambiire okujuma abantu, haine abakyara abarikushwaza abashaija aha kyaro, kujumiirana ekyaro Reero kyona. reero abari aha mizigo nooshanga omushaija yaamujunja buri kicweka kyona. Omanya aha nibamubinga ahabw'okujuma. Nokireeba? So enshonga ya kabiri, higiruha. Omukyara nitumutaanaho tuta omu point egi tumusenguka tutya? Either nooruga aha kitanda obyama obyama in any other room. Kwonka omu nju yaanyu. Omu nju yaanyu. You can sleep in, noobaasa kuraara omu room endiijo, room ye etakumara mwine ekishengye na Eky'abagyenyi. z'omu kishengye ky'abagyenyi nainga oije omu sitting room. Mwaba mwine single room, Noobaasa kuruga aha kitanda okabyama ahansi. Kyahara nikiza kumu naaza kweteera omu kifuba. Nikiza kumugaruza omu Ruga omu omu ruga line. aha kitanda kwata eshuuka obyame ahansi nainga obyame omu ntebe. Ekyo kyayanga ahansi hatariho obusiraamu nibukushomesa ki? Nk'oku waaruga omu tawuni na n'emyenda yaawe ei wookoreiremu, heza kurya emere otakaahindura emyenda na n'emyenda yaawe yoona, taaha omu kitanda. Obyama otyo ojwire emyenda yoona ngengoyi zonna ozambadde Kuganga n'okunaaba tonaaba. n'okunaaba tonaaba tuyambe nga bw'ovudde mu tawuni weesogga obuliri ba nikwo kuwataaha ekitanda oti mbwenu omukyara naaza kumanya ngu hati ogu omushaija Tiyaza kunyitira. we takinduka nogira enshonga zaawe disclaimer nshonga egyo Obusiraamu nibutushomesa Laa yahjuru lmuslim akhaahu fauka thalathat ayaam, Omu Busiraamu tetusenguka muntu enaku ezisukka satu, titukutaana. Abamwe noshanga nibaza omu wiiki La okwezi. la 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 ti wiiki, ti kwezi, ti meezi ana, la ebiro ebi. Ebiro bishatu Ebiro ningira bishatu, ngu ekyo mwakihurira, egyo activity ebi ebitwagambaho tibyine kurenga aha biro Ebiro bishatu. bishatu. So eby'ebiro bishatu nk'oku twakireeba tibyine kurenga. Hati eby'ebiro bishatu byamara kuhwaho, nabwo omukyara naabaasa kuguma ayangire. Ayangire Eh. kuhindura. Aremiireho ngu naabiiha arimba ajja kutereera, ajja kutuuka akore ki? Ajja kutuuka atereere yeekoza. Yes. Hati e- e- ebiro bishatu byaheza kurenga obusiraamu nibutushomesa pointi ya kashatu haza eri ey'aha muheru. Yes. Dharbuha. Hati aho obusiraamu enshonga yarenga byona byayanga obigezezaako byona biganye. Enshonga y'aha muheru obusiraamu nibukwikiriza dharbuha. Ogwo omukyara hati nomuteera. Nomuteera? Ee, mukyara nomuteera obusiraamu nibukwikiriza kumuteera. Kwonka enteera ey'obusiraamu niinyenda nayo tugyege. Egyo biri niyo Tikuteera solution. bikonde. Biri egi niyo solution eya muheru. Yes. Byona twabigyezaho byayanga. Mukyara yayanga kuhindura, mukyara yayanga kusaara, mukyara yakujuma yakukora kubi. Wakora eky'okubanza kumwegyesa, okumuburirira kyayanga kukora. Omusenguse kyayanga kukora. Ekya kashatu oruba omukyara nitumuteera tuta? Eky'okubanza Nitumuteeza ki? Obusiraamu nibutushomesa ngu omukyara obwe wanyiiga munonga, obusungu bukuta, bintu byona biganye, hati wakumuteera obwe. Nitumuteeza substance ibiri. Eky'okubanza, nitumuteeza akatambaara. Aka Ak'omu ngaro. aka akatambaara ak'omu ngaro. Ketumukubisa. Niko tukumuteza. Nukiihayo akatambaara kugira ngu hati mukyara byona byayanga. Nkusengusa oganye, empisa ziganye okucuka ati ngenze kukuba jangu oihayo akatambaara kaawe. Hati omuteeze akatambaara ako. Haza tokukamuteeza aha feesi okamukubisa burungi emabega. Akatambaara kakaitu aka kari akatambaara Nainga ketukozesa. totademu kinusu oba Hariho omusiraamu we bakamutureetera n'owakakoba okwe. Ye akakakoma akazibamu ebifundikwa n'akayisaako omu mazzi. Naryoka amusabura kati. Ate ako kaba karuma. Ako kaba kazibu nnyo. Eh? Akakakoma eh? Ati ekyo tikikwikiriza. Yes. Oza omu Busiraamu la yudhrab shakhsun fawka asharin illa fi haddi min hududillah. Titukwikirizibwa kuteera muntu weena nteera zikurenga ahari ikumi. N'obu abeera omwana wo, n'obu abeera musibe mukomera, n'obu abeera mukyara wo, aka akatambaara nitukamuteeza either enteezi ishatu ninga mushanju tizikurenga ikumi. Wakireeba? Akatambaara kakuburira ekindi Obusiraamu nibutugambira enkofiira. Enkofiira enu ey'oku mutwe. Ey'ekisiraamu. Eh, buno obukofiira bwaffe obw'ekisiraamu buno obutono nako osobola okakozesa ninga omuswaki omuswaki ogumanyi guno gwetukozesa obwo Ogw'ekiti. buringa bu toothpicks obwo gye tukubisa omu kya ngu oronyiize Ate nga si kufumita Ah, ah, option ekora ki option esembayo bamwe nabatakwihireyo kwonka erikusingayo kuba endungi eriho sunna nyingi n'akatambaara akakaki ak'omu ngaro. Omukyara bw'omara omukubisa akatambaara kwako enkuba 7 oba 10, haza abantu eki batakumanya, manya omukyara okumuteera tikikumanyisa ngu wamuteera enkoni nyingi. Omukyara n'okukora oti okenda kumuteera okagira omukyara nikimuteganisa kugira ngu Omushaija nayenda ankubye. kunteera. Omushaija ankubye. N'okukwata akatambaara akoherize kuyomba biriya byona obikozire. N'obu wakukamurabyaho omurundi gumwe bati omukyara mbwenu ekikuba niturondamu tikumuteera ngu ashaasha kuba omu magezi akatambaara tikakashaasha muntu. No tikisoboka. Nooba ari nka ariyo naamuzaanisa. Kwonka eki turikuba nitwenda n'okumanya ngu ogu omushaija ebi naamukora naamunyiizya okuhika aha level yaahika aha muheru. Nikyo tuba tunoonyamu. Nti omukyara onu amanye nti kaakati omushaija wange munyiizize ekisembayo. Nikyo turikuba nitwenda kikore ki? Niyo essence eri omuri ebi byona. Haza yaaba ari omukyara ow'obwengye akagira ngu onu omushaija naamuhitsya aha level y'aha muheru ey'okunteera, naayeteera omuri ki? Omu kifuba. Ekyo bwe tukikora omu busiraamu nikigaana, omukyara naaremerako atateriize, fayajibu aleihinna talaq. Ogu omukyara nitubataanisa ahabw'okuba ekirikugarukaho nimuba nimuza kukora ki? Nimuba nimuza kwitana. So egyo enshonga naayenda tugiiheyo nayo tugikyenge. Ezo ebyo ebintu bishatu obusiraamu nk'oku burikubushomesa, mwafuna obutaikirizana n'omukyara waawe nookora ki? Nookora ezi procedures ishatu, zoona ishatu zaayanga kuhika ahari egyo ey'aha muheru, aho aba abantu nitukora ki? Nitubatanisa. Enshonga endiijo ei ndikwenda tureebeho ahabw'enshonga y'obwire, nindeeba hati abakyara, nindeeba nihaburayo obudakiika bukye. Twareeba abashaija, omukyara oine kwerabya ota? Oine kweraba ota omu maka, maka gaawe? Eky'okubanza abakyara niinyenda mwikirize ngu Ruhanga naatugambira ngu Arrijaalu qawaamuuna ala nnisaa, ngu abashaija aba Ruhanga haine engyeri Eine engeri ei yabasukurumyako okubasingako. Haine ekyo ekitiinisa ky'omutaano. Ruhanga ku yaahangire omushaija, wadde twareeba hariya ngu omu maka rights nizingana, kwonka omushaija omu decisions ezimwe mukyara we ariyo naatureeba, guma oikirize omushaija abe niwe yaakora ki? Abe niwe yaasharaho. Nimubaasa okufuna obutaikirizana aha nshonga, omwana ashomere aha ishomero eri nainga eri. Omushaija naayenda oku, omukyara naayenda oku. Obusiraamu nibukushomesa ngu iwe mukyara we Ku murifuna obutaikirizana mukwenda kuhika aha decision emwe, right egyo obumwe guma okore ki? Ogirekyere omushaija. Ahabw'okuba Ar-rijalu qawwamuuna ala nisa, omu kukyenga, omu physical appearance, omu maani, na n'omu bintu ebindi, Ruhanga haine engyeri ei yaataireho omushaija ahaiguru yaaki? Ahaiguru y'omukyara. Enshonga ya kabiri, Entumwa ya Ruhanga sallallahu alaihi wasallam natushomesa akatugambira kumanya abashaija banyu mwine kubahereza ekitiinisa akamukahurira. Rasul natugambira ngu law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'atu an tasjuda li zawjiha. Ngu Ruhanga kuri yatwikiriize omu nsi egi kubaho omuntu weena ou tuvunamira tukamuramya tukamuheereza ekitiinisa ahabw'okuba abasiraamu eki nitwinamira Ruhanga. Nitwikiriza ngu omuntu yaakwinamira akateeka obuso bweye ahansi naaba yaakuha ekitiinisa ekikurengayo ekikusingayo. So Ruhanga naatugambira ngu kuri noogira omu nsi omu haine omuntu owaakubaire naikirizibwa kuheebwa ekitiinisa ky'aha muheru kumujuumarira obuso bwaitu obu obutukuha ekitiinisa tukabuteeka ahansi ahabwa Allah, Ruhanga akaaragiire abakyara. bajuumarira abashaija baabo kubaheereza ekitiinisa ky'aha muheru. Bimaana Aljanna, ejjana y'omukyara, eri ahansi y'ebigyere by'omushaija we. Mbwenu waamuheereza ekyo ekitiinisa ky'aha muheru, akaza kuruga omu nsi omu wahuwa raadhi. Omu ihanga rya Egypt hakaba harimu omushaija omwe akahurira omukyara we, no bakaba bari omu swala, Imam arikusaaza eswala. Hati Imam ku yaabaire ariyo naasaaza, yahika ahari aaya haithu qaal, Ruhanga ahi yaagambiire ngu aha izooba ririya ery'aha muheru abariba bahairwe kutaaha eiguru, Ruhanga aryagambira abashaija bataahe omu iguru omu jana na n'abakazi baabo abu baahangaire nabo aha nsi egi. Hati ku bahikire ahari aaya egyo ngu Ruhanga naaza kutugambira tutaahe ejana na n'abakyara baitu, Omushaija omu yaaguruka omusore agira ngu, Laa, ngaaha, ngaaha, tinkumwenda nyowe wangye, tinkumwenda. Abandi baagira ngu, Bashaija mwe, na n'omukyara akaba ariyo enyima asaariireyo, mukyara we. Omushaija yaakora akavuyo, yaagira ngu, Ngaaha, nyowe wangye omujana tinkora ki? Omukyara yaagira ngu, Ogu mushaija ogu atakunyenda n'omujana, kanyeteera omuri ki? Omu kifuba. So hariyo abakyara abatakuha abashaija baabo bitiinisa kubahisya n'aha level y'okubehakana omuri ki? Omu jana. So aka kagambo ni kakuru munonga. Ekitiinisa Ruhanga eki yaahaire omushaija waawe akahika n'aha kwenda kukyegyerezaho ki? Example. Nikimanyisa ngu ejana yaawe shemeza omushaija waawe Ruhanga akuheereze ejana. Enshonga y'aha muheru, Qaala Sheikh Taqiyuddin, hariho Sheikh omwe akaba ari Sheikh w'amaani, Taqiyuddin natugambira ngu huquuqi zawju ala zawjiha, responsibilities of a woman to her husband, harimu ebi, Eky'okubanza, an taj'alahu wa tawafurihi wa an tu'ashiruhu bilhusn, eky'okubanza, okuhangaara nawe omu burungi, wa an tuti'ahu fi ghairi ma'siyati llah, omukyara weena Oine okugondera bbaawo kasita aba nga takulagidde kintu kikusuula mu kujeemera ani? Allah. Bimaana omusajja wo nga takulagidde kintu kikontana n'amateeka ga Busiraamu, okugonda kya tteeka. Enshonga ya kabiri, wa an tuhibu mutwalabatuhu wa an tajibu mutwalabatuhu, omushaija yaabaho eki yaakuragira, Kiri omuri ebyo ebi twagambaho ahaiguru eby'okumugondera, kyateeka ku gwe ekintu kyakuragidde okubeera ngu okora ki? Ngu okiteeka mu nkora. Enshonga y'aha muheru, wa wa an tushawiruhu fi afraihi, omushaija waawe oine kumekinga shuwa, eki kyonka nikibaasa kuhendera na responsibilities ziri ezindi. Enshonga y'aha muheru, omushaija waawe oine kumekinga shuwa ngu ebi orikukora nibimureetera amashemererwa. Omushaija yakugambira ngu nyabura we eki ekintu tinkukyenda kireke. Kireke. Wareeba ngu oine ekintu eky'okukora kwonka kitakushemeza mushaija, enshonga egyo gireke. Omu kyaro oine kutamburira omu bintu ebikushemeza baro waawe, ebikushemeza omushaija waawe. Ebyo waabikora, Ruhanga naaza kuba naakuheereza ejana. Okay, barakallahu fikum. Ningira munywani wangye wahurira kampamya ngu mazima haine eki wayega kandi omu puroguramu egi. Omushaija Yes, twabire twareeba sayidi y'abashaija ebi baine kuba nibatukorera kandi naitwe abakyara twareeba oku ebi twine kuba nitukorera abashaija baitu. Twine kubatamu ekitiinisa. Abamwe nooshanga omushaija waawe noomutwara nka ki nke na waaba noomukiza sente by the way, na waaba noomukiza sente oine Abakyara kumuha bariyo ekitiinisa omushaija kye. arikumusinga esente. Yes. Hariho yaamuta ngu nze nakuwasa tiyo trend eriho hati what do you bring on the table? Eh? Oshanga omushaija ari aho miskiini haza nikiikirizibwa omu busiraamu omukyara yaaba aine esente It is fine. it is fine neera gwe oba omuwasiza tikagira ngu genda ofumbirwe omukyara atalina sente nga Okay. Munywani wangye program yaitu nikwo yahendera etyo aha nasigara ndi Hawa Sali Musa kandi nyinemu Sheikh Adam Abbas Imam wa Masjid Uthman omuri Muyenga Kakoba obwo twatwire nitureeba aha nshonga ya Darsu, polygamy. Yes, bitu kankwisyo kakye munonga ngu otakahebwa Dars Eriho ebiro 31, omu kwezi oku kwa munaana hamwe na first September hariya Madrasat Nusrat Nyamityobora Mega Darus eya Sunnah haraza kuba hariyo ba Sheikh boona so otakagifeerwa inshallah ta'ala. Twaza kubendeza kuraara kurungi wa hadha Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.